heddi, dyn ni'n mynd i arlunio chwaraewyr rygbi. So, dechreuwch gyda siap mawr fel gêm, cystio bach, a wedyn ni'r band gwall peth. Nesa, trwy'n bach, llyged. Un, a dau. Dyna pan ni'n ychwanegu chydig o'n ymwneud lle. Llyged di, mae wedi gael clatsien. Gwyn a gwallt. Pigog. Right, nesa. Brychio mawr. Os wrth gwrs mae chwe i'r rygbi'n gryf. Dwylo mawr. Ewinid. Wel, dyna ni. Right, llinell am y llewis a col yr uchel. A wedyn ni stwpio'r shorts mewn. Mae'n gwyb. Mae'n gwyb. Boots. Gyda glasses a chi'n gael studs. Split down. Or glasses. Efo'n sticker. Diolch. Olwen fach oedd hynna. Ac pwy mi'n chwarae i Cymru wrth gwrs. Nawr oedd chydig o fyny lle i ddangos bach o fwyd. Dros dy feifyd, wedi bod taclo. Chris, dwi'n angos bod yn chwarae rygbi, a beth am pêl yn bwnsio off i ben fel na. Boing! A dyna ni, ein chwarae rygbi. Dyna ni gael o fe. Tom. Tom, okay, Olwen. Tom yw yna fe. So beth am chydig o symudiad i'r chwarae o rygbi fe. Beth am ni gael yn rhedeg. Dyna ni, so a ni ddechrau gyda'i. Un mawr unwaith eto. Pigog. Wedyn ni braich mawr yn dod lawr. Fyna. Un clist dyn ni'n dangos. A nesaf dyn ni'n rhoi'n ei lewis. Bel yn ei lawr tro yma. A beth am yr un rhoi'n ei lawr mas i gwthio pobl allan o'r ffordd achos bod e'n dod yn gyflym yn rhedeg lawr yr asgell shorts fel na a'i goesau'n mynd full speed yn ei un a un tu ôl ei gorff fel na a ddech chi'n cofio fel nes i ddangos yn y fideo i fy blaen os ydym yn dangos rhywun yn rhedeg neu ddangos nhw bant o'r llawr so dyna ni'r llawr o dan. Os chi'n gwneud y gwair yn dod nôl, mae'n fel na, mae'n edrych ti'n bach, fel tasaf e'n hedfan trwy'r awyr. Dyna ni, bach o fwyd. Full flight. Right e, beth am taclo, ni gael y chwaraewr Tom yma yn bwrw yn erbyn rhywun arall. So, braich mawr achos dyna di'r peth yn y blaen. Bysedd yn dal gafel, o, oh, falle'n rhoi un o'r bandage pethau yna maen nhw'n gwisgo. So be yn dod ar draws, so dyn ni moyn llunellau i ddangos bod yn symud ar draws, bod yn symud yn gyflym, gyflym, gyflym. Sorry, mae'r pencil yn fyr, mae'n anodd i chi weld be dwi'n neud. Ond dyna ni, dyna ni gwyneb, yr un gwyneb, a wedyn ni'n gwneud roed i gorff yma yn hedfan trwy'r awyr. Mae'n gwenu achos mae'n hoffi roed poen i pobl eraill. Dwi'n gorff oes, mae'n hedfan trwy'r awyr i ddim weld nawr, ar ôl i ni'n llawr. Mae'n drad, mae'n hedfan trwy'r awyr, mae'n ei sain edrych o'r lawr. Dyna dde, mae'n chymryd, dyna lle, beth am ni'n neud, yr trian sy'n gael ei taclo fan hyn. A dyna eisiau dangos yn cael ei gwythio yn ôl fel hyn. Ah, smash! Shorts a'i drad a'i goesau'n hedfan draw i'r cyfeiriad yma. Mae'n saned i gael ei bwrw lawr. Mae'n goes arall tu ôl fan hyn beth am i. Hyd yn oed, un o'i ysgidiau hedfan i ffwrdd. Hedfan i bwrw mor galed. Smash. Gwyneb. Gwall yn mynd yn y cyfeiriad. Lle mae'n cael ei bwrw.
llygad yn lle'r agored. Waaa! A'r llaw arall, yr ochr arall. A... Ie, mae'n ei llygad yn edrych bach yn fwy. Croes, y bel yn hefyd mas. A chi'n gweld, wrth oed y llawr mewn. Yr ochr dysgod, mae'n edrych fel smash. Mae'n lliwio'n gyflym fan hyn. Dwi'n gwybod fi'n lliwio, ond dwi'n siwch pa lliwio chi moyn, pobl yn y tîm chi moyn wneud. A lliwio fe mewn fel hyn. Sef ni'n cael gweld eich chwaraewyr rygbi'n taclo. A dyna ni, llinellau ar draws yn y cefndir yn helpu ddangos e, fel tyn sef yn symud. A dyna ni, tackle, smash! Beth am drio hefyd, wneud chwaraewyr o siapau gwahanol. Rai tal, neu rai bach byr, scrum half, neu beth am props bach yn grwn, neu beth am asgellwr, pshaw, cyflym iawn. Mae'n bod math o siap gwahanol o chwaraewyr rygbi i gael. Rhaid, her heddi, dyma daflen yw'r lawrlwytho o'r link isod. Cai rygbi gwag, dyma chi llenwyddau gyda chwaraewyr yn ei bod math o bethau cicio, redeg, ymladd, beth bynnag i chi moyn. Felly, sgrin i ffwrdd, cael fe'r bwrdd, gwelwch chi fory. Hwyl!